Imwenyuro TV. We got you covered. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na wewe mtama ulongani kukora kubera imana ikukunda na wewe mutama gerageza wibuke imana yawe yakuremye gerageza umusumye uzozuragenda gusenga imana ibakunda cyane. Hallelujah. Gerageza bureke ibyaha, gerageza kwibuka imana waraye imana yawe. Hallelujah. Yohana mubatiza ageze muri Egiputa araraba ararinda isi ya mugazi n'abantu mwe mumeze gute muko vipi mwaye. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwira ati tukizwe tureke ibyaha na wewe motari gerageza ukunda imana waraye imana yawe. Dusomye muri Zaburi 91 havuga ngo tuzokwama mu bw'ibugomeko bw'isumba byose kandi tuzokwama mu gitutu gishobora byose. Si jewe ndabivuze ahubwo n'uhoraho ariko arabivuga. Haleluya. Haleluya. Gerageza mukunda imana, gerageza mwiteho ku mana yawe. Mukora ibidashoboka, mugenda kuroga, mugenda mwicana, mugwanira iby'isi. Iby'isi nacyo bimaze, mubyo muri iyi si nacyo bimaze. Gerageza mukunda imana, gerageza mwiteho imana yanyu. Haleluya papa. Gerageza mwiteho imana. Umuntu agusabye imuhe, umuntu agusabye imuhe. Haleluya. Dusomye muri Yohana 3:16 havuga neza ngo yarakubiswe ku bwacu, aramanikwa ku bwacu, amaraso yo n'amazi ava ku gutugu ku bwacu. Ariko nitwemereye yuko imana idukunda, ariko nitwemereye yuko imana itwitaho, tukifuza gukora ibibi gusa, tukuma tuvugana nabi, tugwana. Haleluya. Amen. Ibyo byose nabyo bimaze. Gerageza mukora icyo imana ikunda, kuko abo imana ikunda irabakangira, abo imana ikunda irabereka amakosa yabo. Haleluya. Imana iragukunda papa, kandi gerageza wige imana yawe. Umunsi ku munsi uzose uravuga ati imana ni nziza. Haleluya. Imana genda ikunda cyane, kuko buri munsi kunda kuniza imwenyuro gusa, buri munsi kunda kuniza amagara ya gusa. Umunsi zoyatora zokwitwa imambo, zokwitwa misa, zokwitwa umufu. Haleluya. Ni sawa msoni, umeze neza, wizera ko imana idukunda, urakize ariko bafise byinshi.
Asante sana. Nzeneza. Nashimye. Afise byinshi bifuza kutwumva. Ngize neza. Karibu twicare ngaha. Nana kimwe. Icara wenda. Oya nakinyosha kukicara kuko twebwe akazi kacu mu kugenda tuvuga ubutumwa abantu bose bakumva ubuntu bw'Imana. Ego. Je nitwa Pastor Igo Popeye Chimai. Pastor Igo Popeye Chimai. Jewe ndiko ndagenda mbwira abantu bagende kukizwa. Rero kuno ndiko ndakura abanawe uri muri bajya abantu Imana ikunda. Kandi mugerageza gukizwa. Kuko Yohana mustari wa 3 umurongo wa 16 kuko urukundo Imana yakuza abari mwisi. Abari mwisi. Na urimo bana je abari mwisi. Na wewe uri mwijuru. None je ndi mwisi. Uri mwisi. Urumva? Gwatumitanga mwana wayo w'ikinege. Kuko wewe naje. Turokoke. Chabi tubeno. Uyo mwana yarakubiswe. Uko niko mugenda mubesha abantu. Mwana yakubiswe. Oya. Wowe nsubita kugina. Ijambo ry'Imana ritubwira neza uyu ni wa mwanya mwiza wo gukiza. Chabana. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuva mu byaha. Uyu ni wa mwanya mwiza wo gukorera Imana. Oya rindira pastor. Urero ugomba uvuge ko je ndi mu cyaha. Jewe niyo mpamvu ndi ngana nifuza ko wokoka. Ukizwa. Oya rindira. Ushaka kuvuga ko je ndi mu cyaha. Mu cyaha. Jewe niyo mpamvu ndi ngana. Toa burofa bako. Ibyo bintu uri kurambira by'ubupono. Je ndi mu cyaha. Uri kuvugisha ijambo ry'Imana utukana. Kurambira tingire gute. Toa burofa bako. Jewe mure uburofa. Toa burofa. Mimi nakwambia toa burofa. Ukugenda uvuga mu ibarabara. Kiza. Jengizwe. Ndi mu cyaha jewe. Ndakubaza gato ya urakizwa cyangwa mukizwa. Chasha kwa nguvu. Utaokoka uokoke. Jesi nyitwa. Urakizwa nukizwa. Jesi nyitwa ndabigusubiriye. Urakizwa nukizwa. Sa uburero ngo acha. Sa hindu imirisho. Zara hindu imirisho. Urakizwa nukizwa. Jesi nyitwa. Urakizwa nukizwa. Jesi nyitwa nabiku. Urakizwa nukizwa. Jesi nyitwa. Urakizwa nukizwa. Umfatije wibuye. Jesi nyitwa. Utaokoka uokoke. Siokoki. Ngano kumena. Zara hindu imirisho mungu. Zaindi imirisho yonyera kwenye kizi wana. Jesi nyitwa. Ushaka kuvuga ngo jenda guti. Biasi. Ugize ngo utaokoka uokoke. Utaokoka uokoka. Ndakizwa nukizwa. Je, ndakizwa. Ubusara maze guhindura imirisho. Wanse kumashi tukugenda kumigere. Wanse kwijambo tuzani nambi. Je ndakizwa. Yesu we. Akia Mungu navyeme. Chini. Petro yaragwaniye Yesu gifuzi biranga azana. Akatumunika iriski. Naje nimeze nka Petero nakubwira ukizwe ukanga ndakukata riski. Uko turazi ko dufise umwami ataripanisha aranifatisha. Utaokoka. Naokoka. Utaokoka. Naokoka. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ibyo ngiye kuvuga niko tugenda gusubiraho. Turumvika. Bwana Yesu. Subiraho Bwana Yesu. Ndasi ko ndi umunyabyaha. Nani? Ndasi ko ndi umunyabyaha. Ndasi ko ndi umunyabyaha. Ndasi ko ndi umunyabyaha. Unamusi. Umukozi w'Imana yangozeko. Umukozi w'Imana yangozeko. Ngiye gukizwa. Ndeka ibyaha. Inde. Ibyaha. Amen. Amen. Woshaka gukizwa bagala kudapatina. None gukizwa ni ku nguvu. Utaokoka huko. Naokoka. Ejo kwa Mungu. Zoza kugutora ndagutari kubatizwa. Kuri eglise wangu. Gukizwa sio magari kyo kanisa leo. Bombo clap. Simama eglise wangu. Utaokoka huko. Naokoka. Namaze gukizwa. Kwa Mungu vuze gwiki. Kwa Mungu vuze gwiki. Kwa Mungu. Uzoza kugutora ugende kubatizwa. Kwa. Kubatizwa. Kwa. Wabyumvise. Va mu maso. Jenga ni muhira. Va mu maso.
vuga amen. Amen. Haleluya. Zanga zakunda ni ngombe kumokizwa. Mujanga mu mashi tubishira mu migere. Mujanga kuganeza tusari nambi. Uvuno musi tuge gukoresha nkuko Petero yakoze.